Helo, fy enw i yw Meinir Davies a fi yw Gydlynydd y Gymraeg gyda Cyfreithiwr JCP. Mae hwn yn rhan o gyfres o fideos dwi'n wneud pan dwi'n siarad â chydweithwyr sy'n siarad Cymraeg ac yn darganfod mwy am beth maen nhw'n wneud bob dydd a sut mae'r Gymraeg yn bwysig i'w cleientiaid. Heddi, dwi'n siarad â Angela Killa o'n tîm Cyfraith Teulu. Shwmae. Diolch, shwmae. Felly di weid rhywfaint wrtha i am dy rôl yn JCP? Wel, dwi'n gweithio fel cyfreithiwr yn yr adran deuluol, felly mae ystod eang yn y gwaith. Mae fe wastad yn ddiddorol a dwi'n gwneud pethau fel helpu pobl trwy ysgariad, delio gyda materion ariannol oherwydd hwnna, helpu rhieni, sorto trefniadau ar gyfer eu plant nhw, a pethau fel cytundebau cyn priodi a cytundebau i bobl sy'n mynd i fyw gyda'i gilydd. Beth sy'n gwneud ti fwynhau bod yn rhan o JCP? Mae sawl reswm. Mae'r tîm dwi'n gweithio arno, yr adran deuluol, yn dîm hyfryd i weithio arno. Yn ogystal, mae'r swyddfa Nghaerfyrddin fel teulu bach, a ni gyd yn dod ymlaen yn dda iawn. Ond hefyd mae JCP yn cefnogi fi i wneud pethau fel rhedeg hanner marathon Abertawe, y K10, a hefyd yn cefnogi i fod yn rhan o bwyllgorau fel Pwyllgor Plant Cenedlaethol gyda'r resolution. Beth i ti'n meddwl bydd yr heriau mwyaf yn arbenigo o Gyfraith Teulu yn ystod y blwyddyn neu 19 mis nesaf? Yn y marn i, mae mynd i fod lot o newidiadau a llanw bylchau o ran cyfreithiau o gwmpas teuluoedd modern, pethau fel benthyg groth neu surrogacy. Mae'r gyfraith ar hyn o bryd yn aneglur a mae angen i llanw'r gwagleoedd sydd yno ar hyn o bryd. Hefyd o ran pobl yn cydfyw, mae gwagleoedd yn y gyfraith fyna a mae angen llanw rheini. A fi'n gobeithio fel gwaith gyda'r resolution i bwyso ar y Llywodraeth i wneud newidiadau yn y gyfraith yn yr ardaloedd hynny. Sut mae'r Gymraeg yn ymwneud â dy waith bob dydd a pam wyt ti'n meddwl bod e'n bwysig? Wel, mae'r fath o waith dwi'n delio â yn gallu bod yn emosiynol iawn i cleientiaid. Mae'n amser o straen enfawr iddyn nhw. Felly mae'n bwysig i nhw i allu siarad yn y iaith maen nhw'n gyfforddus yn siarad. Yn ogystal yna, mae hawl gyda pawb i gael gwrandawiadau llys yn y Gymraeg, a mae hwnna'n rhywbeth dwi'n cael profiad ohono. Oedd e'n adeg cyffroes iawn i wneud gwrandawiad cyfan yn y Gymraeg, a dim ond y barnwr a un bar gyfreithiwr arall oedd ddim yn medru'r Gymraeg. A felly oedd cyfieithydd wedyn yn cyfieithu iddyn nhw a pawb arall yn gwneud y gwrandawiad yn y Gymraeg, a oedd hwnna'n amser diddorol iawn. Os allai ti gynnig un darn o gyngor i dy gleientiaid neu ddarpar gleientiaid, beth byddai hwnna? Byddai ni'n gweud mae cecri'n costi. Y gobeith yw trwy'r gwaith dwi'n gwneud gyda pobl yw bod ni'n cyrraedd pwynt lle maen nhw dal yn gallu fod yn rhieni a bod nhw dal yn gallu gweithio gyda'i gilydd yn y dyfodol. A i wneud hynny, mae'n bwysig bod ni'n trial cadw'r cwmpa mas cyn llued a phosib. Mae hwnna yn yr hir dymor yn mynd i olygu bod nhw'n gallu delio gyda pethau'n well a mae fe'n mynd i gostio nhw llai yn y pen draw. Pam nad wyt ti'n y gwaith, beth wyt ti'n hoffi wneud? Dwi'n hoffi gwario amser gyda'r teulu a'r plant am partner a ffrindiau, a dwi'n hoffi coginio, dwi'n hoffi bwyta mwy, a hefyd seiclo, bod mas yn yr awyr iach, gwylio'r plant yn chwarae rygbi a pêl-drod. Mae bod mas yw'r peth dwi'n hoffi wneud gorau. Diolch i ti am dy amser heddi. A diolch i chi am wylio.